Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, kembali bersama dengan kami di channel ini. Semoga semuanya sehat walafiat dan selalu diberkati oleh Yang Maha Kuasa. Oke, sejarawan Malaysia sering mengangkat hikayat kehebatan-kehebatan kaum Melayu pada masa silam, baik di masa kesultanan maupun pada zaman sebelum adanya nabi-nabi saat negara-negara belum terbentuk. Kadang-kadang jika disimak, kisah-kisah itu menyerempet pada kisah-kisah perjuangan bangsa Melayu yang sekarang ada dalam wilayah Indonesia, termasuk kisah tentang pahlawan-pahlawan Indonesia. Akan tetapi, sejarah-sejarah kehebatan bangsa Melayu Malaysia dalam merebut kemerdekaan dari penjajah Inggris tidak dipaparkan secara detail kepada generasi mudanya ataupun kepada publik. Malah versi sejarah penjajahan di antara pakar-pakar sejarahnya sendiri berbeda-beda. Ada yang mengatakan Malaysia dijajah British, namun ada juga sejarawan yang mengatakan Malaysia tak pernah dijajah oleh British. Sehingga tidak mengherankan jika ada generasi mudanya yang mulai mempertanyakan tentang jati diri negara dan bangsa, bukan hanya soal bahasa namun juga soal sejarah. Oke, kita tonton dulu beberapa videonya. Dulu-dulu punya cerita. Sebab itu, kita tak boleh memadamkan sejarah bahawa Portugis, Belanda, Inggeris datang kerana nak agama. Itu sejarah. Tapi kenapa mereka gagal? Sebab orang tua-tua kita pertahankan, perjuangkan. Baik itu sekali lagi hadirin hadirat, kita kena terima kasih ke orang tua-tua kita dahulu. 24 Ogos tahun 1511, ketika Portugis masuk ke Melaka, dia jajah Melaka selama 130 tahun, bukan sekejap. Bukannya sebulan dua, bukan 5 tahun, 130 tahun. Setelah Kesultanan Melayu Melaka berdiri gagah selama 110 tahun. Kuat dah, kita baru 62 tahun, jangan act lah. Jangan act sangat. Melaka yang sebegitu gagah 110 tahun tombang dengan Portugis. Dijajah pula 130 tahun. Tapi adakah orang tua-tua kita ketika Portugis menjajah itu mereka pakat tidur beramai-ramai? Adakah mereka perangai macam kita main telefon siang malam pagi petang? Tidak. Orang tua-tua dulu tak pernah tidur. Tahun 1521 kita ucap terima kasih saudara-saudara kita dari utara Sumatera Utara, khususnya di Aceh, yang bertali arus membantu menyerang Portugis daripada Aceh. Tahun 1521, Sultan Ali Muhayyad Shah, Sultan Aceh pertama, dia serang Melaka. Serang tapi tak menang sebab Portugis ni kuat ketika itu. Datang pula Sultan Alauddin Al-Qahar, Sultan Aceh yang ketiga. Dia serang Melaka 3 kali. 1537 dia serang, kalah. 1547 dia serang guna kapal, pun kalah. Tahun 1564 dia minta bantuan dari kerajaan Turki Osmani. Semasa itu kerajaan Turki Osmani diperintah oleh Sultan Sulaiman yang merupakan Sultan Turki Osmaniyah yang ke-10, minta tolong tapi gagal. Adakah Portugis terlampau kuat? Tidak juga. Portugis tak kuat, tapi di kalangan orang Melaka ketika itu seronok kerja dengan Portugis. Jadi dia orang dah dapat gaji, ada allowance, ada pangkat, ada apa. Dia orang pula mempertahankan Portugis yang malam pagi petang. Jadi Portugis main wayang sajalah. Orang-orang kita yang berlawan sesama kita. Kemudian Sultan Ali Riayat Shah, Sultan Aceh yang ke-9, serang Melaka 3 tahun berturut-turut. 1573, 1575, 1577. Tapi tak menang, pembelot ramai. Sambung balik Dek Sultan Iskandar Muda, Sultan Aceh yang ke-12. Dia serang 2 tahun, 1615 dengan 1638. Hasil daripada serangan demi serangan bertali arus, akhirnya Portugis lemah. 1641, Belanda datang. Bila Belanda datang, orang Aceh dah penat dah menolong. Orang tempatan masih lagi seronok dengan baju uniform, dapat apa komen seronok, dapat jadi pegawai kerajaan, jadi orang pencen. Tak ada juang melawan Belanda dah. Belanda datang tahun 1641, kita ucap terima kasih lah kepada saudara-saudara kita dari Makassar, Bugis. Orang Bugis yang banyak menolong kita. Orang Belanda datang jajah Melaka Johor berapa tahun? 183 tahun. 183 tahun.
Datanglah orang-orang Bugis tahun 1782 sampai 1784 yang itu memang serang habis-habisan. Maka dicatatkan dengan tinta emas dalam sejarah negara. Muncullah satu orang pahlawan terbilang, marhum Raja Haji Fi Sabilillah Ibni Daing Celak, yang digelarkan marhum Teluk Ketapang. Bagi tuan-tuan di Selangor, kena kenangkan marhum Raja Haji Fi Sabilillah. Apa sebab? Dia ni yang di-Pertuan Muda Kesultanan Johor Riau Lingga yang keempat. Dia Tengku Mahkota Raja Muda. Dan dialah abang kepada Sultan Selangor yang pertama. Sultan Selangor yang pertama namanya Raja Lumu bin Daing Celak. Raja Lumu ni ditabalkan dengan nama Sultan Salahuddin Shah, memerintah Selangor 1745 sampai 1778. Kenapa adik dia yang jadi raja? Abangnya mangkat awal. Kenapa abangnya mangkat awal? Mangkat di Kota Melaka 19 Jun tahun 1784. Umur baru 57 tahun. Ketika jenazahnya ditemui, tangan kanannya memegang kitab Dalailul Khairat, tangan kiri memegang badik. Dia lawan Belanda sampai ke Kota Melaka, tapi akhirnya gugur menjadi seorang syahid. Kenapa mereka ni berjuang berhabis-habisan? Nak pastikan orang putih, jangan kau nak tukar agama cucu cicit aku. Itu aja. Itu aja. Dia dari Makassar, apa kena mengena dengan Melaka? Ukhuwah Islamiyah. 1786 Inggeris datang ke tanah Melayu. Mula-mula dia datang masuk ikut Pulau Pinang. Dia masuk Pulau Pinang, dia tukar habis sejarah Pulau Pinang. Dia dakwa dia pula yang membuka Pulau Pinang. Apa benda dia pula membuka Pulau Pinang? Ingat kita ni tak reti yang buka negeri agaknya. Maka terpadamlah sampai sekarang sejarah sebenar pembuka awal Pulau Pinang tahun 1730. Siapa yang buka Pulau Pinang tahun 1730? Datuk Jenatun. Datuk Jenatun ni atau nama sebenarnya Jenan bin Rajo Labu bin Rajo Gandam bin Rajo Manguyang, dari Gunung Sahilan bin Rajo Kuoso bin Rajo Bakilap Alam Bertegak Gelar Tunku Bagaiwang yang pertama, Raja Alam Minangkabau. Mak dia putih sangat Indo dunia. Orang Pagaru Juang, orang Sumatera yang membuka Pulau Pinang. Tapi sejarah itu dipadamkan dengan kemasukan Inggris. 88 tahun kemudian dia tipu pula orang Melayu. Tahun 1874 menerusi perjanjian Pangko yang penuh dengan muslihat. Akhirnya orang putih jajah negara kita berapa tahun? Bukan 10 tahun, 117 tahun. Fakta sejarah dan perspektif sejarah ini mesti diubah. Jangan lagi menyebut kita terjajah selama 400 tahun. Itu adalah kesalahan yang amat besar. Kita tidak pernah terjajah, kecuali kita hanya terjajah 2 tahun di zaman Malayan Union, daripada awal 1946 sampai akhir 1947. 2 tahun saja, kerana rancangan Malayan Union untuk menjadikan tanah Melayu, negeri-negeri Melayu sebagai direct rule dari London melalui governor, yakni koloni. Maka itu saja tempoh kita terjajah. Selainnya kita tak pernah terjajah, kecuali zaman Jepun lah. Sebab Jepun tu datang untuk menakluk, maka mereka menang selama 3 tahun. Oke, di sini terlihat kesan generalisir dan mengakumulasi lamanya masa penjajahan sejak negara belum terbentuk hingga terbentuknya negara. Namun jika kita membahas tentang peradaban, bahasa dan budaya Indonesia, mereka akan mengatakan saat itu Indonesia belum wujud dan semuanya masih dalam satu peradaban, yaitu alam Melayu. Akan tetapi anehnya dalam ranah sejarah penjajahan, mereka mengatakan negara mereka dijajah kurang lebih 446 tahun. Dan pertanyaannya, mungkinkah saat itu Malaysia juga sudah terbentuk sebagai sebuah negara? Sehingga sebagaimana yang pernah kami singgung pada beberapa video kami sebelumnya, bahwa ada kesan ambigu atau standar ganda tidak hanya soal peradaban, bahasa dan budaya, namun juga menyangkut sejarah.